Musukmani panda chengsajak kha, koinai jotono pal baksa khe mwsawi, basawi lamsokna bagwi tinini o chati musukma pandano. আমরা খুবই আনন্দিত। আমরা শিল্পীদের অনুরোধ করব, আপনাদের পরিবেশনাটা আমরা একটু পরে। Sir no chini o panda eba o tero phai manjakma mangwi. Ei festival no 3 din ni khaina bagwi, o festival Nagaland o borokni 10 din ni festival wngo. 10 din ni festival o phatarni jara tourist phainai rok lakh lakh tourist phai o jaga. Chini borok rok upokar wngnai, jara business khainai rok, jara self help ni business khainai rok, tini yakung ni saka yakung bachai manai hinwi kha khaio. Abaino agami din chini borok rok o mela o teibo jara self help group khainai rok ongshogrohon khaina bagwi ang kwcharnai. O festival no teibo naithok khaina bagwi chwng o hatai kotoro, je hatai kotor mwswk naithok jaga, mwswk tongthok jaga, mwswk kaham jaga, mwswk poribesh kaham, norok joto phaidi. Agami din o hatai kotorno chwng biswo kaisa naithothok dorbaro chwng twlangwi pusagwi mano hwnwi ang kha khaio. Tei bukhuk chwng forest department ni je department, nodal department, borokno chwng sahajyo ma khainai. Borokno, borokni je khai tongmani, borokni bolongni samung, JFMC committee, je committee rok norok bolongno ma banchi rinai, poribesh ma banchi rinai, hwnkhe se chwng chini jara bolongo tongnai rok, chini borok rok chwng yakung saka yakung bachai manai. Bolongo onek kisu tongo, banchina moton tongo chini borok rokni bagwi. Bolongni upor nirbhor khaiwi chini borok rok chwng tini saimaya bolong pura poriskar khai tongo. Chwng phangsa tam phai khe khai, ekta buphang jodi dongso khai khe khai, 10ta buphang kainai. Hwnkhe se chwng poribesh kaham manai. Hajani takhuk tei bukhuk chwng joto thani koyo. Chwng kaisa buphang tam phainai, 10ta buphang kainai. Hwnkhe chini poribesh kaham tongnai, oxygen kaham tongnai, chwng oxygen kaham mankha se chini sasthyo kaham wngnai. Abaino phainai bosoro chwng 3 din ni program khainai, Forest Department bai Tribal Welfare Department miliwi teibo kotor khaiwi lakh lakh tourist phaiwi, lakh lakh tourist phaiwi o chini hatai kotorni je melano teibo kaham khaiwi agami bosor tisana hwnwi ani kokrok mwthangkha.